Don marli atum, pini abangke nelitum KAT a-team pen lapusonsi ladak jutang aklam mate la non kevangji Sertalin Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon pon adim along nelitum nanghumrilo. Ladak nangkahumri pen nelitum isi hini lapusonsi la non kevangji Arkoi niphai 12 pen 19 an apharman labangso Karbi Anglong chot kalisi pirthe adang labangso amei along mate labangso arong aje along nangkachetongdunji aphan nelitum kaparjupon mate isi hirjume kapajirpon labangso ajai meng nelitum dengpon, lasi non abang itum chengponbomlo. Asengkan ke penang an alon doji, pen alon doji chot kali, dopik anji. Lasi nelitum setame ladak vangbom vangbom pen dak penang an ason thekponlo. Si nangtum aphan nangpaklangponbompo. Jo labang ke phok ke bang deng thepikpik lo, lake pholo, lake highway lo. Highway. Thepik an ladak ke, jo. Ladak team pen non ladak si enpo, chesik chedangbom jo. Hala pu ke non ke-enji aphan chesikbomlo. Si lapu actor ta do jo. Actor do. KAT along actor lo. Pik jo lang o, alon do o. Langpon tha, alon dopik an. Puta lang o. Puta do, puta mepik an. Jo thengpi rong an ta light fitting an. Jo, ajo lote lang mepik. Nothengpi kedam atovar lo labang ke. Nothengpi chot kalilo, ladak Karbi Heritage Museum, lapen library, lapen Seleng Athepai, pen Semson Sing Ingti achetai ke labangso atovar si dampo. KVC aphan sikdangbomlo, pu mohor nepbomlo jo. Dak si kenep jo. Nepbomlo. Ladak abang ke nangkelang o Children Park, osomar parongro, pajui parongro adim lo, lapen Departmental Exhibition, Ethnic Village, lapen Artist Camp ke lapu atovar si dam-ikpo. Lapen labangso ahem labang ke beni publicity mate media la chetak atum asai hem along lo dak abang ke. Pu vangthupo, lapu abang ke Serngirjeng achetai. Lapen lapu abang thengpo Hemphu Mukrang. Na, non neli kedo lake hala ke kopine statue lo, hala Thong Nokbe statue, non akimi lo, aphrang ke hapu-an aber si do, sitame non abang ke ladak an vanglo. Lapen hala pu alanglitum arjap rong ke nangtum chinilo, neli ingthan thedet sitame, nelitum ladak sitame masapo kapaklang. Ladak abang ke tanglo, non abang ke nelitum Mercedes agari alo chedamthupo jo. Alo Mercedes lo. Lapen si non abang ako alo. Pen sunelo jo. To Mercedes ke lalo pini ke. Lapen si dak Taralangso an nanghumridunlo. Lapen pu neli feet ke Ethnic Village lo jo. Ethnic Village lo. Yes, lo lahai ya, tanglo. Dak apai lo non ke kesutji. La, Miju atum ahem lo. Hala pu aber ke alangtum traditional ahem lo. Lasi non ladak chesikbomlo jo. Ladak kaningje aphan non chesikbomlo. Oi, itu poribo dei. Mana latum? Poribo itu. Bomlo jo. Cha koson lo pining asengkan langmesen ason ma la do lang. No, ningkan vang pen langdam te pining vang cheprepik lo, lapen langmepikji. Kachesik ko-an do la? Kelangdunji aphan ni ko-an si langdunji, ni nerkep angbong pen? Ni nerkep angbong pen, nerkep ta langleppo. La-an dei. Kadokave ta vang-o, chetong nang, lang nang, alir cham pidun nang, methang jutang. Pining ke prek jek ya ningkan vang aphan li. Vang-o, kadokave ta. Te nangtum don marli atum nangtum chinilo ke jo, nopo alangli tame thanlo. Athe pining ke prek jekji. Lasi alangli ke arnisi ta pamis me, arnivang ta vangverji pusi nangtum manang pachinilo. Lasi nangtum ta vangverji aphan le mathanon. Lapen pining ke ningkan 50 mate Sertalin asengkan apotsi. Ai statue lo. Patumi si kangpu ponlo ladak jo. Nongjirong Lekthe statue lo lake. Lapen hala pu angnung ke Sertalin Auditorium Hall lo, neli parni si dana. Non abang ke ladak Sertalin Auditorium Hall, neli adung ansi nangpaklang pon bonai dum. Paklangpo jo. Ahim thepik an non dambomlo. Dambom dambom pen. Ketheso. Bang 300 kejang ahem lo. Jo lapu sar atum ta do jo. Hello hem thepik jo. Ke jo, ladak nangvang-etlo. Si arlo abang si nangpaklang ponpo nangtum aphan. Jo, dak arlo lo lake jo. Dak kali lang ta, ladak ke film kecheng lang. Jo. Kecheng lang dak ke. Pik an jo, lang o song song. Hot dak pen jo, hot dak lut thu si, dam tu nangpo lang tu nangpo. Non ne vangbom vangbom do dak. Lapu jo, sar aphan chetong lok lo jo lapu jo. Nangli ke top lo. Nangtum lang aphan chini. Kadokave aphan ta. Oh, alangli lo. To pini ni tha. Ladak arlo lo lake, kesang adim chot lang ta la ana full ke thekthe kalang lo jo. Si itum abang pake dak det lo. Apor keme long masi jo. Langmepik an jo kopi pine amethang halahai, arjan kihi langmepik an jo. Cheselam pon. Si non abang ke ako hol angsong. Angsong damthupo. Arlo lulongle tong ho. Jo. Pirthe pensi khelan det. Lapu. Langmepik an. Kunan ne si lulongle tong ho. Apor do non ke ingpupe pusi pu mo, penang apor pisi ingpui pusi nangthan un thulo. Si phuta lang opreng lang mesok le lapen pu thu ke jo. Light pakar lama jo pirthe kekhalan sok le. Lasi nanglitum sitame nanglangdun bomnon, neli an ke nangthan paklangpo. Si non abang ke isun lo jo. Isun lo. Arlo adim do. Lasi pu dak arlo adim lo jo. Thepik an. Lapu ke jo ke-art langmepikpik. Si non neli dak angsong me paklang damthupo ho. Nge. Langmepik an. Lapu ta dolang. Ahem ta thepik an jo. Kethe kalang lo, langmesen an lo. Pu ta do. He bang 300 kejang ahem pina. Si non neli dambomlo. Pu ta lulongle lang bon. Ta la bon het. Ta nangpaklang dam nang langpo. Chibung lang langpo. Oh, longle jo. Ingkir hela. Abang ke suar lulu elo, angsong pen non nangsuntang elo. Non ta abang ke klarpik, me ta mepik an jo. Ladak si pu ma juidet kan detlo itum ke. Kelang me chu-ong amatsi pini kedamdetlo. Lapu an angdeng jo, kedo me. Labangso ahem lake Sertalin Auditorium ahem lo, labang ke la non nelitum dobom lake arlo abang lo. Labangso ahem chethan tame lake non akimi si kangpulang patumi January mate Arkoi niphai nerkep arni, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si labangso ahem tun ingpupon iklo, lasi alangliphan sitame choro lo ilitum Karbi Anglong aphan, lapuson kematha pon thek abang ke choro party ko alangliphan sitame. Lapen langmesen ahem abang sitame lasi nanglitum sitame vanglongle lang pulotangte nanglang ik tame. Thengpi arlo. Thengpi arlo jo. Dak si dolo non abang ke. Thengpi arlo si kejui lo jo, team pen. Oh, thak. Pura top lo ke. Kosonson lo dak kevang pen mo? Dak kevang pen neli samo lo dak nelitum Thang Karbi Jutang Jubat lapen Imleng Sumpot pen dak lo. Promoter la ji Karbi ko keplang hom ko theklong pen neli sampling si. Si choro lo, ili Tuliram Ronghang konta. Lason long lason keselam thek lapen Karbi si Purkimo an mo phik ta so sun ta la keplang pen choro lo. Langmepik an. Neli samo lo si dak kelang lo, lang tong bom lo. First experience lo non ke, nang ke cheng pen ke mane. Kuna pirthe sinai lut chok lo ma pon mane. Lang me-ong. Ke, koson isi abang ke kacharli atum aphan ke helpful pik am lo. Dak Karbi ajutang jubat ason amung. Pindeng Sumpot pen chenglok kaprek kaprek study material dopik an si. Jongsi Karbi ajutang jubat charli aning hangtung do pute ladak, dak Puthengpi Museum along kevang pen nangcharliji aphan si neli ahin pen chiningri. Lasi theklong ke di jo, lasi nangtum seta me dak nanghumri non, lake Nothengpi along lo. Jo lapu kekumlin haihui do, lapen lapu abang ke aphrang phrang jo. Non kali ako ko ahut la kapingchong longle arlo si kelong ahormu angsim lahai abang. Chok lo, mate patang lo jo. Patang si pini abang ke nelitum lapu-an si nepon cholo, mo nanglitum labangso pini ke nepon amohor haihui abang ke man thekpon nangpo. Lasi pini nelitum labangso, mate labangso asai kedengpon along lapu-an si kangton lo, sitame puthot neli vlog sitame lapu-an avelo nangtum aphan nangpaklangpon bomlo, lasi non abang ke puthot akaprek alam arjan along le chetongpon thu nang, kardom.